Selle magamistoa tegime ühte väikeses maamajja. Katusaluna oli ja oli vaja ruttu panna inimesed magama sinna. Ja põhimõtteliselt ühe päevaga saimki tehtud. Voodedasime seinad ja põhimõtteliselt tõssime mööbli sisse. Kuidas on saavutatud see õdus meeleolu? Eesmärk oli hästi lihtsate vahenditega luua hubane õhkkond. Ma olen võtnud siia hästi palju erinevaid tooteid Jyskist, kasutanud tekstiile, patju ja korve. Eriti maakodus on kõige mugavam variant oma asju ära paigutada. Võttagi hästi palju erinevaid korve erinevate suurustega. Need on mugav siis ühte või teise nurka panna ja moodustada nendest korvidest ka sellised esteetilised nurgakesed, et kombineerida värve ja selliseid materjale oma vahel. Ja oluline on ka muidugi see, et see kõik on väga odav. Lähed poodi, laod omal korvi täis, võtad naturaalseid maalähedasi kangaid. Korvid isenesest on juba seonduvad maaga. Loomulikult kaltsuvaibad. Need on hästi palju erinevaid ja neid erinevaid värve siis vahetades võib koheselt jälle uut meeleolu saavutada.